Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam tayo akayat na ti agpailinged itinagan a Kristi. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat kumamet nga ibinglay ti pakasaritak iti biag. Nagtaudak itibak ng apamilya, ngam kinay kayat ko ti agbiag as simple. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Kristi dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agpakadakon Kristi, sapay ko mata di nakliplipatan. Talaga ka di nga gabrod ka, Edmar. Wen Kristi, para matlangit ti masakbayan tada ito yung aramidek. Ngam kasano? No iti yaada yung? Kat isumot ti pananglipat mo kanyak. Saan? Iti ka anuman. Jak to aramidan dayta. Gaputas si kalayang ti ayatek. Agya amanak no kasta. Kat namnamaak ti panagsublim. Wen, agsubliak para kan ka. Agan anat ka kanayon ichay, ha? Di nakpakadanagan. Si kakit di ati agan anad ditoy. Wan Edmar, agan anadak ka kanayon para kan ka. Nagabrod gaya man ti kaayan ayat mo Kristi. Wan Melanie, jak mas mabalin alapdan iti kayat ng aramidan. Nang runa, ta saan kami pa yan nagkalaysa? Sa bagay mo't kitdi Jak nga rod makait na. Kanayon ko apang panunutan ti long distance sa relasyon mi. Di ka nga min agpanunot iti uray anya la dita. Sana maliklikan, Melanie. Ado ti mabalin ang mapasamag. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw. Naskan nga min agtalinaad kayo anapod mo iti tunggal maysa. Melanie, Uwan Kristi, importante ti panagtalak iti maysa a relasyon. hello, Edmar. Hello, Kristi. Kumusta kayo ditan? Nasaya at latamat. Sika, kumusta ka ditan? Nasaya at latati ka sa sahad ko. Ngam no ti trabaho. Narigat no daduma. Ay ngam ka ba alhak? Kunakmat ngamin anariga ti inaplayam at trabaho dita. Agresign ka laangan. Ta ituloy mo ti agnegosyo ditoy. Sana mabalin. Sayang nagsabda nga iti trabaho ko ditoy. Ngam ko namat anarigat. Pudno, ngam ka ba alakmat? Sigurado ka? Wen Kristi, iso adinak pakadanagan. Ala, wanan Basta di nakisuksukat dita. Wan, Edmar, di kagdanag. Di kay suksukat. Gapot ta si kalaang ti ay ayatak. Ligayang pala ang Edmar ti kayan ayat mo, iha. Wan, papa. Talaga gayam asaan mo ama sinaan deje alalaki. Papa. Iha, makiwin na suwaskan ken ni Edmar. Tani Paul nga anak ti komparek ti pakiasawaam. Anya? Sana mabalin day ta apang panunutin niyo, papa. Papakid din na saan. Single kayo mat ngagpadpada. Saan kung ay ayatan ni Paul? Masursurong tulat ta nga ayatan ni Paul. Awalat pamatik iti day ta, papa. Masigurado ka saan kaming to ang naragsak. Inton agden na kami. Kitaan niyo tinapasama kada kayo kan ni mama. Nagsina kayo? Gaputa di na ka ay ayatan. Saan agaputa kasta tinapasama kada kami ken ni mamam? Ket kastamat ti mapasama kada kayo ken ni Paul. Diyak o manugot iti kayat siya ang mapasamak, papa. Aging gaita, ipilit ni papa, ani Paul ti pakiasawaak, Melanie. Anya? Kunakman no nalipatan ni papang ti maipapan iti dayta abanag. Kastama ti amok. Gaputan na bayagan adi na imbagbaga dayta. Nga medikal man, di nakamat namanan. Kat anya din sungbat mo iti amam.
Imbaga ka nga oray niya ti mapaspasamak. Diyak lata umanugot iti kayat na. Gaputan nila ang Edmar ti ay ayatag. Kat, anya ti kunana? Ipilit na lata ati kayat na. Ngam ipilit ko mat ati kayat ko. Oh, kasano nuguraan na ka? Madlaw ko sa bali ti Jarna. Ngam jakon ing kaskaso. Ay, nagrigat ti kastanya. Makibiyang dagiti naganak. Wan nga roda. Kaslaawan freedom no kasta. Sa bagay, kaadwan mo't kada kayo ababak ng katkasta. Isoda ngam siyak. Jak kanunungan ti kasta. Jak kaya ti makikalay sa iti lalaki. Ajak mat ay ayaten. Papa, sumuro ta ka ni Melanie iji probinsyada. Apay, anya ti mapan mo alaan ni Jay. Awan, Papa. Kayat ko lang ti agbakasyon ni Jay. Saan ka di mabalin? Nga iton sumaruno a panagawid na ti isusurot mo. Awan matiyam mo ka aramida kiti opisina Gaputa binilin ko naimbag ti sekretariyak. Awan pagdanagak iti trabahom a panawam, iya. Ngam apay nga rin adinak palubusan. Gaputa umay ni Paul inton bigat. Umay nakakano sarong karan. Anya? Ngam nagtulag kamin ka ni Melanie. Kasaritam ibagam, adi ka pa'y gayam sumurot. Hello, Melanie. Hello, Christy. Nakaawag ka man? Melanie, jak gayam makasurot kan ka inton bigat. Ha? Apay, kalahat day ka Dinak nga rod palubusan ni Papa. Umay ka no ngamin diti balay ni Paul inton bigat. Anya? Kat urayong nga rod ni Paul? Kunak man no di mo kayat akasarita dayjay alalaki. Wan. Ngamjak lang amin kayat atungaran ni Papa. Ang mga no agsakit tinakam na. Kat ad-addan nga ipilit na ti kayat na. Ngam kasano, no ipagarot ni Paul nga aggusto ka matkankwana. Saan man siguro, Melanie? Basta, makaamuditan. Pangaasim Paul, sardengan na kuma. Saan ka nga ay ayaten? Ngam agayatakan ka, Christy. Ngam awat yore basit lang panagayat ko kan ka. Maawatan na kuma. Iso please. Maudi ko madaytoyin apan ang sarong karmo kanyak diti balay. Ni ka di Edmar, ti talaga ngay ayatam. Wan Paul. Kadyak to pulos isukat iti oray asino man. Christy, ayatan na kuma. Ikarek, no kasano ti panagayat ni Edmar kan ka. Nakarkaro pa'y kanyak. Saan, Paul? Uray anya pa'y ti ibagbagam. Saan ka amaayat? Talaga gayam nga imbagam ken ni Paul adi mo ay ayatan, iha. Wan, Papa. Kaputa day tamo ti agpaiso. Iha. Isurum ti bagim nga agayat ken ni Paul. Gaputan no isu ti pakiasawaam. Agnayon ti kinabak nang ti pamilya tayo. Papa, ti kadi kinabak nang ti makagapo. No apay apilitan nak nga agayat ken ni Paul? Saan mo't iha? Nagtawad iti mismo abibigyo, Papa. Ngam pakawanindak. Gaputa oray anya ti araramidan nyo. Diyak maayat ni Paul. Talaga gayam adi ka pa isuro. Talaga ka di ani Edmar ti kayat mo. Dayjay amamirmiraot. Oray marigrigat laang ni Edmar. Pulos adyak isukat. Gaputa makitak ti kinasaya at da pamilya. Kan amoy yung mata nag-abroad, Papa. Iso asaan ang maibaga ang marigrigat daunay. Gaputa kabaulan na nga ipaayan ti pamilya na iti masapsapul da. Ngam dumalat tano ni Paul ti pakiasawaam. Gaputa permanente ti kinabaknang na. Ngam no ni Edmar. Anyan tungay ti trabaho na numalpas ti kontrata na ije abroad. Nalakalaang nga remedyo day ta, Papa. Kan patyak, jak to agbisin iti danana. Anya? Isa pasensya kayon, Papa.
Gaputa talaga adyak kayat ni Paul. Edmar? Oh, Christy. Agyaman tayo nawagan na. Apay ka di? Ay, inawagan na kami ni Papam. Imbaga na nga daywan ka. Gaputa di kano kayat aparakan ka. Talaga gayam nga ipampamuspusan na ti amin. Tapno pag sinaan na ta. Ado timbagbaga na kanyak. Ngam kinunak ajak maaramid ti kayat na. Gaputa patpatgan ka unay. Agyamanak nung kasatimbagan ka ni Papa. Kaano ti pa nagsublim bitoy? Nagpakadak iti bus ko. Ngam di pinalubusan. Palpas kano ti kontrata. Tadudwala nga na bulan tinabati. Sa bagay, mabiit day ta. Wen Christy, kat sapay lang kumata makauray ka. Di ka umanugot iti kayat ni Papam. Wan Edmar, namnamaam day ta. Agsagana ka, iha. Apay ka di Papa. Anyaman iti kayat yung iparamid kanyak. Rumwarta ita. Tas abatan ta ni Paul. Paul manan? Wan. Gaputan alpasan ti saritaan mi iti amana. Napagnumuan mi, ngagkalaysa kayon kan ni Paul ita abulan. Anya? Di kan agkad-kad iha. Di nakibabain. Apay adi yu imbagbaga. Akinasarita yu gayam dagiti dadakkel na, Papa. Gaputa amok adi ka umanugot. Iswa siya kung tinagdesisyon para kan ka. Sige. Agtungpalak, no kasta ti kayat yu. Agyamanak, iha. Taim manugot ka matlaang. Duwalaangan nga daw. Agkalaysa kamin ka ni Paul, Melanie. Wan nga Rod Christy. Imanugot ka mo't lagayam. Sana pud no day chay. Anyat kahit mo asawan. Aging ko na aklaang. Akayat ko ti paikalay sa kan ni Paul. Anya? Itamot laang. Umadayo ak. Bapanak ijay lugar da Edmar. Sigurado ka kada iti dayta, Christy? Wen, napagsaritaan min ka ni Edmar daytoy. Tainton rabi imat laang ti isasangpot na ijay airport. Sabtak to ijay. Isa pa nga asim ko ma. Sikan ti makaamo amang ipalawag kan ni Papa. Kaya't mo asawan? Pumanaw ka ita? Wen, Melanie. Saan nga amo ni Papa arimwarak? Tanagnak iti backdoor. Kat kastamon nga agbiyahe? Awan ti uray may sa abag mo? Awan. Tama nga numakadlaw da. Inalakla ang ti kwarta kan ti cellphone ko. Alangarot. Agan-anad ka kuma, Christy. Awagan nakto no nagsarak kayon kini Edmar. Edmar, kamao dyanan na. Nakasangpot ka matlangan. Huwag nga Rod Christy. Jack mailadawan ti kinaraksak ko. Amom ka di. Agkabak-kabak, iti nakalugan ang pailang iti bas. Tsak maawatan ti riknag. Nervyos mo lang dayta, Christy. Nalapit akasta. Di nakakadi inawagan ni Papam. Di nak maawagan. Gaputain block ko ti number na. Ni Melanie ti binilin ko amang ibaga iti amin. Ala, inta nga runan iti van na pagluganan ta. May sa abulanan tinapalapas. Manipod simmangpet kayo ditoy, Edmar, Christy. Nanang, Saan kayo apapapanawan? Ngam panagkunak, nasaysaya at numapan tayo ijay iliyo, Christy. Tapno kasarita tayo ti amam, balasan ko. Wan ngagpaiso, Christy. Tagkid daw tamot lang iti pamakawan iti amam. Gapo iti panagtaray tayo di. sige. Taoray kaskasano. Kailiw kumat ni Papa. No kasta nga Rod, agbiyahe tayo enton bigat. Tanon niya ti kunana, agkasartamat ten. Sige. Umanugotak iti dayta. Katagyaman na ka. Taurayan niya tinapaspasamak. Di ka nagpaabak. Saklata ti pinilim. Gaputas si kalaang ti ay-ayat, Edmar.
Nagsubli kami nga rod iti ilimi, Mr. Lonely. Ket dakkel a panagyaman ko, gapo tanaawatan na kami ti amak. Nagkasar kami kini Edmar. Ket nang bangon kami iti basit a negosyo mi dito'y probinsya ti asawak. Daytoy man ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Christy. Agyaman nakiting kapanangibinglay iti pakasaritaam pagayam Christy. Impaneknek mo nga awan ti makalaped iti pudno a panagayat. Taurayan niya pa iti mapaspasamak, ket impamuspusan yu lata ti amin, tapno saan amarakrak ti ayan-ayat yu kini Edmar. Ket ala, sapay la kuma tagtultuloy ti kinaragsak ti pamilyam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Christy, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Abance Ansyong. Kan iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.